صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة صلوا عليه شفيع الأمة في ذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة على الهادي البشير حبيب البدر المنير شفيعي عند القدير صلوا عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. گەلی برام، ئێمە هەر ئەم بەردەوامن سیرەتدا پێغەمبەردا عەلەیهی الصلاة والسلام و دەسامەی گوری دەت حەفتا شویدام ئەم چیرۆکە هجرەتا پێغەمبەر دەبن عەلەیهی الصلاة والسلام و بتەفاسیلی وێژی لە دەست پێ کرد دەما گۆ پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام نهت کرد گۆ گۆ مسلمان تەبدە کۆچبەر بن و حتا گۆ دەما گەها پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام خۆ بووم، یعنی رابوو و کۆچبەر بووم و استعدادات ژێرا و کارێک و ژێرێ کرد و حتا و ئەحداسێک بۆ دەچێ بوو ڕووداوی و کردن دەما کۆچبەریاوی دەبریاوی دام حتا وگا بەدیدەی و هەن یعنی وەکەت بێ دروسێ گۆ ئەم ژێ فێدەژی بکەن بە بەحسکردن چیرۆکە هجرەتا پێغەمبەردا عەلەیهی الصلاة والسلام. گەلی برامە گوت ئەنو ئەهلێ مەدینەی وەختێ گۆ پێغەمبەر دەرکەت هەر ڕۆژ دەرکەتن البندی بوون گۆ پێغەمبەر وەری گۆ بگی و تشتێک من عاوانت کرد و نەدرا دەرشن گۆ بەگەر نەمالەی خوا ئللا گەرمبوون و گەرما و جواریا گەرمبوونە، یعنی ڕۆژ وەکەت بێ دەرکات ئەو سەحرا بوو دنیا گەرم بوو بەس گەرمێ تشتن گۆ بەگەر نەمالەی گۆ نەگەرم بانە دائما وەکەت بێژێت بێت بەندی پێخەمبەر بوون عەلەیهی السلام و خاصة مهاجر أهل مكة إيجو أوجي في شام پیغمبر عليه الصلاة والسلام هابونا مدينة. بجد دماغو پیغمبر هاتيا نزيكي مدينة بويام أول إنسان أو ديتيان سرسري بان بان إيجو أو ديتيان زلامك يجهوبو يجي يجهوبو سرسري باني خبا پیغمبر تبينين ودباكي وقيريني مسلمان أخي ودبجيت به هذا هو جدكم قد وصل. أما كان كي وقها هذا هو جدكم قد وصل. ومسلمان يجي جام تبعي جميع أهل المدينة درك من بيشوازي واستقبالا بخبر عليه الصلاة والسلام. ودماغ خلق لكم دن ودوراينا بجد تبدأ أهل المدينة خالي بي خلاني بي بنو النجار خلاني كالكي بي نشي وخلاني بي نشي بنو النجار أو إيجو دركة بحشاي ناكن وقد بجد بي شون دورو براوي وقت كان بي حراسة عيد بكن وكان قوي يقول لك شيء هيبتك شيء شيء هذه يقول جارم إيه موكبتي موكبي إيه مسؤول إيه رئيس واتن إيه إيه قول دوراي لكن بقولوا مبالغين استقبالات يمكن نوعا هيبتك شيء. Û dibêje dibê El-Ehbaş yê ku ebîdê ehlê Medînê bûn ê ku weke dibêje dibê cem cem xelkê bûn û mutexessis bûn di reqsa rumhan. Weke dibêje dibê ê ku tedî reqsê we hebûn her miletekî bi tiştekî weke dibêje dibê tê naskirin. Xaseten di merasîmê îstiqbala mêvanan de. Mesela hinek hene îstiqbala wan dikin bi lêzga şûra. Hinek hene îstiqbala wan dikin bi lêzga xincera. Weke şamiya el arda dibêjin el arda. Pêşa pêşa mêvanê xwe wa. Kurd gelek caran dahol zirrê ye. Îstiqbala wan dikin. Eşbeh vî wextî de jî digot nema yerqusûne bi rebh şûne pêşiya Pêxember aleyhî selam û kêfa xwe dayne xuyakirin. Taban reqsa zilama bû ne reqsa pîreka bû. Niha taban reqsa pîreka ku niha zilamê vê demê ku direqisin reqsa pîreka direqisin. Ne pîrekê jî û ne zilamê jî musîbetek e. Lê hingî erda zilama bû. Ew tiştê ku pêşa Pêxember kêfa ku ehlê Medînê dane xuyakirin ji hatina Pêxember re aleyhîsselatu weselam Pêxember nebû maneyê nekir. Û ev eva hene wek me got ji destpêka xwendina me sîreta Pêxember re inu karê ku li pêşiya Pêxember çêbûye, karê Pêxember tiştê ku ser îqrar kiriye hemî dersê ji me re. Ji bo wê nakî yanî wextê ku munasebek çêdibe, wextê ku dawetek çêdibe, wextê ku însanek dinecihê ku hinek rabin kîfa xwe bidine xuyakirin, ku bireqsin û lotka bidin û çikan yanî nabe ku cih de bêjin wela heram e. Em wê kîfa helwa bişkên. Ji ber di di pêxember de aleyhi salatu weselam dema pêxember de pêşiya pêxember çêbûye û pêxember îqrar kiriye. Ji bo xatirê wilo gelî bira yanî ew kêfa ku çêbû meşrû e û ne wek dibêje dibên teban dewabitê xwe de wek me got ku ne meyelan tê de nebî û wek dibê nezdantî tê de nebî. Ev tiştûkiya nedin gerek insan tê de herîs be. Enes ibn Malik ji ehlê Ensara, ji Ensara ye. Dibêje dibê lem ecid yewmen ecbel ve ekser îdaeten alel Medîne ke yewmi qudûmî Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem. Min rojek xweş û bi ronî li ser Medînê û ji ehlê Medînê re nedîtiyam, weke roja hatina Pêxember aleyhî selam ku giha Medînê. Û teb'an tê xuya kirî te ye di beşê dua de û dibê rojeke reş û tarî jî û nexweş jî min nedîtiye ser Medînê de hatiyam, weke roja wefata Pêxember aleyhî selam. Fekerî birem heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam ronî da Medînê û da ehlê Medînê û da dinyayê tevdekî. Ji lewma jî navê hate guhertin, navê Yesrib bû bû El-Medîne El-Munewwere. Bû El-Medîne El-Munewwere heta weka roja me îro. Gelî bira Pêxember aleyhîsselatu wesselam dema giha Medînê rast û rast neçû nav Medînê. Neçû ke dibêje di merkeza Medînê. Li ser terefê me devereke navê wê nake Qîbe. Û hinek dibêjin dibê Quba. Mintîqeke weke dibêje berî ku bigihê Medînê, herê Medînê, weke dikare bêje dibê ji gundê nêzîkî wê. Wek niha Mustelehî dibê ji dewahiyê Medînê ye. Û a niha Quba bû ji Medînê. Di wî wextî de ne dûrî Medînê bû, niha bûye ji Medînê. Ê ku Xwedê Teala nesîbî bike çê bike û bi herê herê umrê bike herê hecê bike wextê herê Medînê dema ku ji Medînê ji mescida mizgefta Pêxember aleyhissalatu vesselam Mescid-i Nebewî herê Quba wê bînê ku ji ji avayiya ji avayiya dernakevê gihane hemû hemû gihane hemû. Pêxember aleyhîsselatu wesselam gihaye Qiba û li wê dê 14 roja maye. 14 roja Pêxember aleyhîsselatu wesselam li Qiba maye û li wê dê yekem camî yekem camî di tarîxa Îslamê de. Ava kiriye. Taban eva malumekê dê me manayê nake camiya Pêxember aleyhissalatu vesselam ne camiya ewil e. Gelek kesan dibêjin camiya Pêxember Medînê camiya ewil e û piştî Pêxember aleyhissalatu vesselam İslamê de ava kiriye. Ne nexêr. Camiya ewil ku ava bûye di misilmaniyê de di İslamê de camiya ku navê nake Quba, Mescid Quba yan Mescid Qiba. Taban gelî biram gelek ji muerrixîna û ê got heyata pêxember çima pêxember rast û rast neçûye neçû Medînê çima li Qiba be dibêje ev ne weke dikare bêje bê taybet taybetmendîke daye ehlê Qiba xisûsiyeteke daye ehlê Qiba. Wextê ku demet Quranê inna Allaha yuhibbu tewwabîn û yuhibbu mutetahhirîn ev ayeta Quranê dibin ehlê Qiba de daketiye. Fe Pêxember aleyhissalatu vesselam xwest ku vê meyîza helakê bide xelkê Qiba û ehlê Qiba ku yekem kes bûn istiqbala Pêxember aleyhissalatu vesselam kir. Û mesafet wek me gotî gelî bira di neqebêna Qiba û di neqebêna Medînê de mesafeteke baş heye. Got bi seyarê her belkî îhtîmaleke zêdeyî nîv saetê bi seyarê bê. Weke nayê goyî ji ewelê Silêmanî çê taliya Silêmanî teqrîben ribek saet heta nîv deqe şten ez heta got te bizî lê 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 tverkî. Û li wê dê Pêxember aleyhisselam wek me got ewwel camî di tarîxa Îslamê de ava kir û wê camiyê ayeta Qur'ana pîroz jî goda kir. Piştî eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Ev ayeta godaket û behsa mizgeftekê dike, ev mizgefta hane mizgefta Qiba. Ev mizgefta ha cihê wê nake gelî biram ji pîrekekê re bû navê nake Lîna bû. Piştî pêxember hat û çend weke bê fetrek ser ve çû Ehl Qiba wextê ku mêj dikirin rabû munafiqan dixwest ku wê cemaeta Ehl Qiba bixin du cemaet. Rabû çû çi kirin? Çû mescidek mizgeftek direx de ava kirin. Mizgeftek direx de ava kirin ji bo xatirê cemaeta misilmanan cemaetekê bê du cemaet. Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî ku wehî dakete ser emir da ku wê mizgefta ku munafiqe ava kir bide erdê. Maqul e? Maqul e mizgeftekê bide erdê? Pêxember çiye ew mizgeft daye erdê û navê wê wê camiyê jî bûye camiya Dirar, Mescid Dirar. Yani ya medarret tê de heye. Ya ku zirar tê de heye ji misilmanan re ku ana ku mizgefta wan nekin ku bû du beş û cemaeta wan bû du beş û xelk li çêbine û ew çêne bidî. Anha bo mesela em bêjin dola camêr niha bêjin dixêyo em ê mizgefteke dî em ê kabê diçin. Daruret ji mizgeftê re yeke nû weke vê yan ji vê xweşiktir weke vê yan ji vê xweşiktir. Got çê bibe ji ehlê kembê re yani daruret jê re nîne. Eger daruret hebe ji bo xatirê çar pênc kesê ku bi emir mezin in ku nikarin werin mizgeftê karin ta aliya kembê ji xwe re xurfekê kerevaneke biçûçik ji xwe re wê dê çê bikin û mikrofonekê wê dê çê bikin wê dê bidaliqin dinyayê ku bû wextê li me jî ku nikarin werin wê dê bimeşin mezin bin bi emir nikarin bimeşin kabokê wan dêşin karin wê dê bimeşin. Innema camî ke weke vê nake û ji vê xweşiktir û bi teklîfa vê ne di kambê de çêbî manayê çi ye? Manayê nake dixwaze ku cemaetê bixin cemaet. Ji bo Pêxember aleyhi selam rabû û anha bida ma'al esef yani bixabin anha hinek hene cemaetên me hazir ku camî ke diçê. Ji bo xatir ku mizgefta me xutba me bê di xutba. Ji bedela ku em hezaran ser vê cavî de 500 kes li balî bin, 500 kes li xwar bin, ne 500 li derdê bin, 500 li eriyê dî bin. Yani 300 kes li vir bin, 300 kes li wê bin û cemaetan bi bin cemaet û ti kar û senetê me nebin, ji xeyrî em herin malê, em herin yek çûye vê caviyê, yek çûye vê caviyê. Vî melayî halo gotiye, vî melayî halo gotiye û werin bidin malê bikişin. İذن معناه لكن Peygamber aleyhisselam وقت Xudê Teala emir dayê dem got ku inu vê camiyeha bide erdê ji salihê Müslümanan û münafesa wê camiye dirar kîja camiye bû ne bi camiye Peygamber bû yan hal Medîneyê Mescid Nebewi bû na nexêr münafesa wê nakin Mescid Quba nebû û hiceta wa kesek çi bû ê ku ava kirin ku çawa yani welê bê ê münafeq tê ku ava jî kirin. Berî ku Xwedê Teala wa bi fethê Qur'anê de gotin ku camî de cihê wê nakin ya bîrekê bizdê xwe û heywanê xwe cihê wê de girêd da. Ji bo xatir ku camiya qîmet bê qîmet bikin. Û ji bîra wa çû, ji bîra wa çû ino ev camiya helakê bereketa wê ya ewil û ya tarî ku ne heywan tê de xwe çi tê de xwe dibin bereketa wê ya ewil û tarî ino ev camiya hela pêxembera va kiriye aleyhi salatu vesselam. Gelî biram camiya Quba Pêxember aleyhi selam pişt re em ê her berdewam bin lê piştî ku pêxember dike Medîneyê û camiya xwe ava dike û Mescid Nebewî çêdibe û xutbeyê tê de çêdibe xutbe hatine welê bê xiste bernamecê xwe de bernamecê xwe de pêxember aleyhi selam her roja sebtê û roja îdê xutbe xilas bûn Mescid Nebewî her roja sebtê Berê xwe da Mescid Qiba ji Medînê diçû Qiba teqena li camiya Qiba de xelkê re dimêşkî. Baş e. Ya Resulallah qey camiya te nîne tu camiya xwe berdin diçê Qiba. Pêxember çû. Li kul misilmana re werin hemû re hem berê xwe min da Mescid Qiba em her wê dimêşkin. Û di rê welê bû sebtê de diçû, ne di roja îdê de diçû. Pêxember aleyhissalatu vesselam dixwest ku daîmen qîmetê ehlê Qiba bimêne û ji wan re demekê ji wan re bixesisêne ku herê wan bibîne. Her usbû û her sebt çû ji wan ke piştî ku roja înê xutba xwe de misilman tev de dîtin dîtin ku roja sebtê de ew ne zehmet e ku ew werin camiya pêxember mesafe gelekî dirêj e. Ji bedela ku hemû werin pêxember digot ne ez jî û ji tewadu'a pêxember bû aleyhi salatu vesselam ku inu çû cem ehl Qiba. Gelî biram çûna pêxember aleyhi salatu vesselam got inu roja sebta diçû. Rojek xesisandiye. Rojeke dixesisênê. Û camîke dixesisênê ha û xelk nadixesisênê. Baş e, niha hukmê wê çi ye? Hukmê wê çi ye vêca? Ku em roja lehdê werine vê dê, em xêr Xwedê em roja îdê neba karin werin. Em ê roja lehdê yên û roja lehdê bina mexrebê û eşayê de jî em ê ji xwe re Qur'anê bixwînin. Û ev derseha û ev taybetiya nakin beş ehlê kabê ye. Ihtimala camêrek weka Ömer derkeve bêje bê bid'e ev çê nabe pêxember nekiriye pêxember nexesisandiye nabe ku em welat tişta bixesin pêxember nekiribe sîreta pêxember aleyhi salatu vesselam gelî birayê musulman ê ku sîreta pêxember bi diqqetayê bixwênê wê tişta iktişaf ket heyata xwe de û gelek cêra em tê li ser xetê eyê dimeşin. Pêxember aleyhi selam camî heta diye. Camiya. Û Pêxember aleyhi selam çê tê dirbêj diye îbadeya. Û ji xelk ne muayyen re dihedidênê. Ulemayê Misilmana istişhad karê pêxember kirin û vê deliyê hekirin gotin ku inu mani'nî ne ebeden ku inu insanê Misilman, insanê mutedeyyin, insanê multezim ji xwe re wext na bixesisênê ji îbadatne mueyyen re û ji haletne mueyyen re bixesisênê ji bo çi? Ji bo heyata xwe binezmênê. Ji ber texsîs tenzîmê heyatê tê de heye. Lê baş heye bû ku wezanî ben inu ev dersa ku niha em dil berê xwe dibê. Niha me xistandiye. Roja înê û saet 11 dest pê kir û berî xutbê û piştî wê nekirim beşek heye ji bo pirsyar pirsê misilmanan im. Teyib got we nizanî be wela saet 11 Xwedê roja înê wê Doktor Ala Teyib kengî wê heta ku hema kengî yan bişekî bêbi'ud e. Teyib wê çi ne? Em zanin انه حالتا محددة و ايه وسيرتا بيخبر عليه السلام شحتكين ام سيرتا يحسكن وام دروسها جفدتكن وطبعا هذا مجانية وخدنا دروسها وسيرتا بيخبر ده كس كان بيجي من عبادتها. مفهوم يا اخوي عاد عبادتها. إيش بقول لك يا اب تخصيصها هناك بيخبر خصصان ام وقت بيجي ام قارن بيجي انه دليلك سر انه انسان تشتكي دمك عبادتك اشخرا بخصني كاري بخصني. هند بيجن أنا قارن بفكر يا دكتورات تشتكي قلت بيجي بيخبرك يعني. تصرفات بيخبرها تشتكي بيخبرتي أو عبادته أو كذا. إيه بس غيري بيخبر شيراني شيراني بيخبر مثلا هذا وين جامعين وبخصني بين عالم جوي شوي جاني بس ده بيخبرها. لولا دكتور كيف اعتبر الجامعة بمردي رجال على تاريخ جامعة جامعة عرفت. ولولا سنة وعلى البلداني على وقتناني قال لي برام أمشي طبعا دليل واش هنا لإما دليل ولا بي ما دام دليل معي ودليل معي وما دام عود بيجن أب بيجن بو مسألة خلافي. بو مسألة خلافي وتفقهنا وتشريعتنا. إيش بقوله؟ طبعا أب الزهيدارم وأباها مسلمان تبدأ جيرة وعي وقد بجد إدراك مسائل الشريعة وخلاف تنجيبه يكتب ولا شيء بين ولا قنجل بين قنجل خلاف. علماء رأي أبو درعي هل بجد هل بجناني وابو خلاف نبا كيد بإنسان طرفك دجي طرفك نفسك. مسألة أبو خلاف معناه أنك إيكو بيجي بك راسه بيجي بك خيراي إيكو بيجي بك خيراي جدي وإيكو بيجي بك خيراي جدي. ما دام موضوع أبو شم موضوع أبو خلافك أبو الرأي مثلا ده مثلا شيء زي ليه حد ممكن ولا شيء. مش بقولوا كلمة كنابي إما أبي ولا الرشاس الرشوسبي بسرمانية ده إيش غيري مسائل اعتقادية. مسائل اعتقادية قردايا بإيمان الله تعالى بملائكته بخبره بكتاب سماوي برجاء قيامته بقضاء وقدره. إيش غيري أركان إيماني هرشش أركان إيماني. إيش غيري بمسائل أنا مسائل أنا طبعا رشوسبية خدها هي بالنهاية لا ولا لا ولا ولا معقول قال هذا النهاية لا ولا شيء نبي بيخبر راسه راسه شكل دلينا قرآن جب خديه جب خديه شكل دلينا عيسى بيخبره أنا بيخبره ملائكتها نيادين أتشانا رشوسبية يعني رشوسبية دعاية سلام مفاصلة علينا يعني إيمان كفر ليه مسائل اعتقادي ده ولا بتبني جامعي باجي أبو نبي مش كنت تاخذ نسب ليه هلا كنت تاخذ نسب ويقع هلا كنت تاخذ عاول دوش كنت نسب دافع ولا كنت تاخذ بردن أشوف بيجي أفهرت كنت أنا كنت فقهاء جبلكو هرچ حالت پیغمبر هادیه. ايش بقولهم ايجو شنو تستيقظ شو شيء بيجي والقول بهوليات بيجم لا انت بهوليات تيجو انه تستيقظ سر ولتبين او يا راسلان بيجم القول قناعته خيرات بيجي كنت مقتنع فيه انه في خبر بكنيا خيرات بيجي القول قناعته يجي دي لا نخير او بيدك والله يا راس اواديا ابي يقول هذا ابي ازواجكم خيراويجي ايش بقولوا قال برام مسائل خلاف القبيله مسلمان هذا كنابي ام استنكار سرادوك وانبهن قلت خلافك القبيله مسلمان هذا قلت لي واجب مني قول عبدو اتهامك لا خلت مسلماني مسلماني تاخذ على قبول لاقي وابن جاه اسقبوا لك شو ياخذ يقبل فيه قلت لك اشتغل هذا بدل تقريك ولا جرى هو خدت شيء قلت لك اسقبوا شو ياخذ يقبل فيه تلقون رجل خذ على رحيمه خذ على عبدي هناك هر قول يزيكي خذ على ريزي تري بالبيت وخذ على حاجة عبادة تمام عبادة هندي الدولة قال لك خذ على ده بحاجة تبحاجة خذ علي. Vêce ji bo wilo gelî bira Îmamê Newewî di mezhebê me Şafîî de Îmamê me Newewî dibêje dibê ino çê dibê însan ji heyata xwe ji jiyana xwe texsîs bike demeke mueyen ji bo xatirê îbadetê û ji bo xatirê ku ino heyata wî nake heyateke nîzam bê û fewda tê de nebe. Ev beşê me ye wina em ê vê dê bisekinin û Xwedê Teala ya Rabbî tewfîqa me tevdeka bidê di rida xwe de û ya Rabbî ehlê me û dostê me û birayê me û xwîşkê me û diyê me û xalanê me û amanê me û ehlê me tevdeka hîdayet bike ya Rabbil Alemîn û ê ji wana li ser dînê xwe tu wî bitebtêne ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî tu xwedemê Kurda dînê wa vegerênî û ya Rabbî tu tewfîqa wa bidê di rida xwe de û ya Rabbî tu rehmeta xwe bi me bi tevdeka bikî. Ya Rabbî tu rehma xwe li miriyê me bikî. Ya Rabbî tu rehma xwe li miriyê misilmana tevdeka bikî. Ya Rabbî ehlê me li Sûrî tevdeka. Û bi taybet li Efrînê û li Xûtayê, ya Rebî tu wana biparêzê ji şerê zalima û ji herba û ji kuştinê û ji demarê û ya Rebî tu me tevdeka hîdayet bikî ku em ser riya Pêxember aleyhî selam jiyana xwe berdewam bikin û ya Rebî ser şopa Pêxember aleyhî selam û ser riya wî nake û ser sunneta wî nake em heyata xwe tevde biqedînin و أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.